Bekkunore juju Chakma bab-bei ma-bon lok, te ecche do hono gom hobor noi, Bangladeshot aro bejal utte Changmaunore moj guru hugur sugur mane mogorai para bung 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 Bangalune mogoradon. Ecche siyan ninei mui ikko video banangor, video bo bekkune seyo indi undi share guri do. Oi pare mui ecche video bot hoyekkan harabo hoda hoi parong. Senotte rag utte mor karone indi so amar Adibasi satrogun Changma guro aro Hindu, hena Buddhist sonore ei pada salonne hinguri mane mogor durinei mane lorei nejadon. Igune ekke sur gocchonde dokke, hi duj gocchonde dokke mane mogorot at teng bangi don, hul padi don, ek dagire ye so puro rokto dara dara guri don, puro hospitalot lungeyon doi at mogorot mane honga guri don. Te ei siyan ninei ecche mui video banangor, video bo jadi madi indi undi share guri do, ei hoboran bekkune udu lungei para. Te ecche hoboran olode hi, hitte hitte mane Bangladesh-o idu ekko bejal soler, ama manuchun je Chakma agon, onyo onyo dhormiyo manuj agon, tara moj guru huguro dokke guri hitte mogor hadon, siyanore ninei mui ecche video bo banangor. Te Bangladeshot ikkunu solette ikkunu je student uni, mane je Adibasi student mane jiun nahi Musolman noi, se student une protest gotton. Protest hitte gotton de tarar mane ei Adibasi unor je identity age, mane sindo, mane uotto tara boyottun national je curriculum, je textbooks, je board age, manjor mane pressure penei, pada sauluno pressure penei, iunottun indigenous ei sobdobo aro se art ani sittun mane remove gora oye. Te senotte iyot je gundo dol, Student for Sovereignty gundo dol, osottun hugur jattune ecchon igunore bung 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 mogoreyon de atteng hul padi didai jiyondoi. Hene te e gurogunor hissu dunyo elo student-unor, igunor hissu dunyo elo, tara bana magodonde, amar identity ani, amar right ani tumi mane duo, guri duo guri mane hottonde, ei siyanno mane mogor tor helak. Te tumi se pariba je indigenous mane Adibasi Changmaunor ekkan je sidu agon, jidukko manuj agon, tarar ekkan mane sindo echan, siyan mane sittun boyottun hadi de oye. Phudu ho mane graphic mane pada saole, pada saole jiguri pada hede mane aam gajot, aam gajot suguri pada ani ereye guri hedonde, ei suguri ei word-to mane hedondoi. Iyot je student igune mane pressure don, oi osottun huguro jattun, igune pressure dinei, pressure dinei baddo mane iyan hadeyon, hade ude te ikkunu je i hi olo, ikkunu je Bangladeshot mane tara loge iye pido sat aro sat je Adibasi iye Buddhist agon, tara loge mane pido sat aro sat or. Te ikkunu je Pahari Chhatra Parishad aro Hill Women Federation tara ecche judi, ecche je iye gocchon, mane siyan mane condemn gocchon, honi? Siyan mane tara thatta siyanore mane iye gocchon, mane hub birod gocchon, mane siyan gorana thik noi je extremist agon, khattarpanti, pada sagol, siyune biruddhe mane iye gocchon, ekka peaceful, mane santi guri prodorson gocchon. Tara honde je indigenous je manuchun agon, tarar je art ba word-to sittun remove gora oye, siyanore mane aro fere ana ok, te aro se loge loge je songbidhan mane constitutionally mane Adibasi unor mane Changma ho sidu Marma agon, Boro agon, Mog agon, Tripuri agon, mane Mizo agon, tarar mane odhikarani aro nuo guri mane fere ano dok, tarar eman olode multi mane ekkur manuj, tara se loge loge mane tara se loge bekkanit ek loge mili jul odak. Te tumi se paror ei huguro sogunore, se paror ei emanunore, indi se paror he hissu sit gile nei guri mane hene mugure parodon. Hene ibe do mile ore hul padi don, mugurot biyus gocchonde iye so. Te tara mane age duri bage mane je thak di thai para, age duri mane thagi royon ettok, ettok, ettok guri mane hap di royon. Icchuno ei osottun huguro dolun, icchuno te igunore mane attack gora docchon. Tumi se iyot mane video mui jekke data collect gocchong, sekkene mane 15 jon, 15 jon mane adamara oyon, sittun mane sat jon thik bej guri adamara oyon. Te ikkunu indi undi gottotte 40-50 jono ugure lungondoi. Te se loge loge jiyot je journalist elak, human right activist elak, tara adamara oyon. Te e hugurogun, igun, sugurun, pada salun, tara cricket bat use gocchon, iron rod use gocchon, dar dar suri tagol use gocchon, igunore mugibatte, igune do hali atte jeyon. Te aro se loge loge manjore rag tuli dibatte sa tarar huguro buddhi, suguro buddhi, selo buddhi, so tara mane fake mane rokto dokke guri siyani hi hutton, dup hanit gullon, guli gula mane siret bani jeyon. Hodonde amare bele Adibasi satrogune amare pittot mugureyon, e siyen inguri jene je bej aro iye bola pugore bingur pare edel de para edel jola jeyon, te egunore hissu mane romo somo hissu ono sono manuj hissu mane suna suni nei jeyon ojo mugura docchon doi. Se pariba muguriye dol aro ei hudu mariye dol ei. Mane tar igune video tulodon, photo marodon, igun besaragun mane mugor hadon. Te ugun je satro elak sigun mane bekkun pillami jeyondoi, jara jer pocchon sigun huguro dokke guri, suguro dokke guri bung bung guri mugor helak. Te jai hok, je iyan do mane ikkuttun duri no, agettun duri mane ei Adibasiunore mane ba sidu Changma agon, Hindu agon, Christian agon, tarar mane identity ani sej guri dibatte ei pada saoloni hub mane ham gotton. Te agediyo je ML Larma hoye ikko Changma honodin Bangal oi no pare, ar ikko Bangal honodin Changma oi no pare. Mui se obola jang je Changma-une hoyon, ei Bangalun bele ma dileyo bap noi, bon dile bele iye bono jame noi, ji dileyo bele jame noi, sedokken bele osot. E sigun doi mane alulo dululo guri je ama Changmar hoyekko mile morot mane solon dega jan. E tin ser dino bidire degiba. Ghotonan mane sin no jade, manjor ga no sogade, rokto je madit pocche siyani no sogade, ama milegun aro Bangaluno alulo dululo guri aro indi undi bike-ko berade, video gotte, ek loge haddo hade degiba. Tara je upjati je nang don, e sedokken guri. Te je ML Larmare to tumi bekkune sino bol, ML Larmayo te nije Bangladesh sorkarore mane birod gocche, jekkene nahi mane Bangladesh sorkare iye Changmaunore mane Bangali banebar siye. He, te regional autonomy makke aro Adibasi right-ani mane protect guribatte hoye e Sheikh ede, Sheikh Mujibur Rahman ibe Adibasiunore sej gocche Bangladeshot. Bangladeshot jikko Adibasi agon, ei city-go Hill Tracts-an agedi mane 99% lak Adibasi, ikkunu bana iye 55% sedokke agon, mane jobordosti Bangal siyot borey degedi. Ekkur mane duddanto Bangal, indittun undittun jaga madine hung hang Bangal, duni osikkotto Bangalun enuju mane borey degi icchon. Te ikko Adibasi goda iyot Sitting Hill Tracts-anot humi jeyondoi. E sonotten ei manuccho Bangalunor adorso pujinei oleyo Changmaunor, onyo onyo jattunor jiun non Muslim taratte hono pujinei noi, ibe munucchor noi. Karon te jani buji Sitting Hill Tracts-anot hur hur dutto Bangal mane siyot boji degi, borey degi. Te iyot je identity tara je gottak sak, amar identity do hono sej guri dibar noi. Honodin sej no obo, honodin ikko Changma Bangal o no pare, ikko Bangal honodin Changma o no pare, jar identity tar. Hi, te iye ML Larma te hi hoye, Bangal judi Pakistanot thande oi, tarare Punjabi, Pathan, Sindhi hoi no pare. Singuri je Sindhi, Punjabi, Pathan judi Bangladeshot thande oi, idu Bangali tarare hoi no pare. ML Larma hoyede ami Bangladeshi oi, ami Bangladeshi, Bangladeshor nagorik, ami bekkun Bangladeshi, halik ami Bangal noi, karon amar unique identity age hoye, halik sorkare siyani hissu manyota no de, ejon no don, ekko mane right-ani magleyo mugor hebandoi. Te ei indigenous concept-an do goda world-e mane accept gocche, goda world-e mane cultural je heritage, je nijor tradition, bhasha, haddo, uron pinon, bekkani thana karone, tradition thana karone do tarare mane non indigenous-unottun mane judo banai. Ta Bangladesh-ane do hoide ami secular, secular oni hobo bana constitution-ot, hintu siyani hintu bajabaji nei, mane je minority je iye right age siyani bajabaji no goron. Te ikkunu igunore do hono lam nei. Igun hono no bujibak, hung hang manuj, alu huju hoye manuj. Arunachalot hoyekko agonde se hung hang alu huju hoye manujo dokken, igunor odhikarani honodin tara bujidak noi. Se sobdogun iskulo boiyunot no dinei no dinei tara mane promote no gurinei, awareness no gurinei sigun mane remove gotton. Te government-e hi te mane sok hadi mane gunji age. Te ejo mane igunore legal hissu protection mane indigenous community-unore no der. Aro se loge loge public-e awareness do honodin nei. Honodin mane awareness nei. Te mane upojanti mane hobar san. Te ikkunu hi obo? Ami judo, te judo, siyanor mane respect gora poribo, siyan mane gora guri no soler. Te ikkunu so mer heyon, laga heyon. Indi undi mer hini laga hini hi obo? Strike gotton, tin ser din strike guribak, puri pelebakkoi, helle boccho aro party hade, naj git gotte, reels banade, indi undi digiba. Te jiun nahi je tribal je content je creator agon, video baneye agon, te amar hoyekko je porbalitte Changma aro porbalitte Changma mile agon, tara tin ser dine ei ghotonani puri pelebakkoi. Iyot ama manuchunore hinguri mane muguri dedon, ei ghotonani puri pelebakkoi. Heni? Mane ei ye so, hitte helpless guri mane dabadi padon, hul pada, sire pada, atteng banga guri mane hospital-ot lungondoi. Hintu aro dega jebode helle porsu torsu e manundoi, ojattunnoi aro amar milegun morottun alulu dululu guri berebak, photo udibak, video banebak, indi guribak, tara gorot dagi anibak, siyani bana hena no jai. Bana ecche mugor hebak, mane ekka guri mane mugor hebak, mugor hana poredi te heng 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 guribak, periyan joreboyo olor. Mottun ekke gom hoda no ejede, bekkun mane indi ek bak, undi ek bak, undi ek bak, moron ai jantagun, aam public-kun moron. Te harore do, harottun hissu aja nei, te tumi Bharodo Changmaunottun hissu aja no goccho. Bharodo Changmaunottun hitte aja no goccho hongor, karon tumi ekota nei, ami Bharodottun tomare hi help guribong? Hi ajol je he ferillebo ham na doctorbo ham? Doctorche hissu help guri no paribo. Senotte Bangladejo manuchun hona hona sor, Bharodo Changmaunottun hissu tumi aja no goccho. Ami hissu help guri no paribong. Karon amar sorkaro ama adot nei. Sorkar ama adot nei, amar jonsankhya hom, ama hoda hiye suniye nei, ami bana internetot golle ekka ekka poro poro guri paribong, indi undi share guri di paribong, se sara aro hissu guri no paribong ar. Tumi ja guriba, Bangladeshot tumi ago, tumi guri pariba, tumi ekota ano, ei Babu Dai, umuk bhante, sumuk bhante, bekkunore mane ekota ano, jattotte mane ham goro. Jabottri tumi ekota no o. Jabottri tumi ekota no ho, tumi 100 jon theleyo, 10 jone tomare mugure mugure jebak. Tomar age ekota oi poribo, serbo paccho dol ek oi ano. Age tumi Changmagun ek o, te onyo Bangalo hoda hoyo. Hi jummo summo goro, tumi siyot mane bana dijon, dijon guri mane siyot Changma theleyo, dijon guri Changma thele, siyot mane manje 10 jon Changma thadok, 100 jon Changma thadok, siyot onyo bejat no theleyo tumi jummo jummo goro. Nijor identity tumi mane sej goror. Te tomar nijo identity tumi age bajo, tumi age ekota o, te ei manuchun do jummo jummo guri ek oyo. Age nijo alubo huron, nijo sengoran doro goro. Tar por te manjo bisoy bappo. Tumi ek ole igunor hissu himmot no obo. Tumi sotte ek o, te Bharodo Changmaunottun sedok tumi hissu aja no goccho. Karon hissu guribar nei, hono ami dejot eni ami tara loi muguro muguri hokka hokki thila thili no guribongi, ja guriba tumi guriba. Pit no lamine mujung ja poribo, ekota onei mane bolabol dinei uja poribo. Te iddur hom harap pele map goccho, harap pele map no gorle hissu noi. Mui sotto hoda hongor, karon ajol hoda hole mane si ajol hodani thidi, hanot pudi, sal pudi, para pudi, pudok. Tomar harap pele aro mui huji om, jahate tumi ekota oi paro para. Te iddur honei mui video bo enuju thum gurim, bek latte tomare patturu turiyo no hom, jujuyo no hom, karon ecche mor bohut rag utte video banade, hoyekkani mane mui edikken mane harap harap hoda hoyong, te je harap hoda hoyong, mui jekkani hoyong, mui bana ei osottunotte, hoyekjonotte hongotte, mui bek Bangalunotteyo no hong, bek Bangal Musolmanottuneyo no hong, karon ecche dega jiye enuju je puri elak, iyot hoyekko gom gom Bangalo elak, gom Bangal hoyekko journalist elak, tara no thedak, aro se hoyekko police no thedak, igunore do mane ecche muris gode godai gelakkun do. Puro hangra, hangra jikke sak bade, se ugure badi budai goda bana aron do saman, mane saman thelun arun bidire bidire goda jul guri dilakkun. Senotten hoyekko gom Bangalo agon, mane gomottun harap bej, te gomuno bana setan sok pele pele guri, te mui ecche jigunore guppong, mui bek Bangalunore, bek Musolmanunore no gobong, jigun osobbo, ei sigunore gupponge. Te iddur honei video bo enuju thum gurim.